Aga enne seda, kui me selle otsuse teatavaks teeme, kõigepealt täname osas inimesi, kes meid abistasid sellega. Kindlasti tuleks tänada aeroobikavooru treenereid, Gerdat ja Stiina. Palun mõned siia. Yeah,
kõige põnevama osa juurde. Selleks palume siia žürii liikmed. Vaikesomele, kes autasustab missi poolt siis. Ja Mr. Koidula 2009, Priit Lätt, palun käsi jõppole. Kõigepealt siis selline tiitel nagu teine printsess. Ja mis te arvate, kes teine printsess on? Teine printsess on Merit. Palume ta siia. Publiku lemmik paar on Henri, Daniel ja Merit.